Tere! Kas teate, mis on ühist sellel seal ja sellel siin? Õige vastus on, et absoluutselt mitte midagi. See on tiivik posti otsas, mis toodab elektrit ja see on Fordi uus Ranger. See kastiauto on töötatud välja uue globaalse strateegia One Ford alusel, mis tähendab siis seda, et enamus uutest mudelitest töötatakse Fordis välja mitmete erinevate turgude klientide huve silmas pidades. Ehk siis samasugune auto vastab Eesti ostjate maitsele kui ka Austraalia ostjate maitsele. Ja lähme siis sõidame ja vaatame, kuidas me selle autoga täna hakkama saame. Alustame siis keredest. Rangerit pakutakse kas regular cabina, super cabina või double cabina. Ehk siis kas kahekohalisena lihtsalt või siis juba viiekohalisena. Ja tegelikult sellel keskmisel super cabil on siin istmete taga üks ükkene tühi koht, kuhu põhimõtteliselt võib panna ka veel inimesi istuma, aga neil saab olema siin suhteliselt kitsas, et parem on siin vedada selliseid autolaiuseid pikki asju. Mootoritest on valikus kaks diislit, 2,2 ja 3,2. Mõlemad on uued Duratorx seerias. Väiksem 2,2 liitrine diisel on neljasilindrika ja selle võimsuseks on 150 hobujõudu. Pöördemoment on tegelikult päris korralik 375 Nm. Suurem mootoritest arendab 200 hobujõudu ja 470 Nm pöördemomenti. Muidugi suurem mootor on ka tiba janusem ja kombineeritud tsüklis tahaks saada 10 liitrit diislikütus 100 km peale. Väiksema mootori näitaja on 8,3 liitrit. Siin autos on võimalik valida kas sõita taga või nelikveolisena. Meil on siin väike nupp, kus saab teha vastavaid ümbertülitusi. Nelikveo puhul on sellel kaks asendit, et kas soovite sõita kiiresti või soovite sõita aeglaselt. Abistavast elektroonikast tasuksin ära mainida laskumisabi, mis põhimõtteliselt võimaldab sõita mäest alla niimoodi, et juht ei vajuta ühtegi pedaali. Ta lihtsalt hoiab ise stabiilset kiirust. Seda me käisime siin mõni aeg tagasi Soomes testimas, mäel, mis enam vähem oli võrreldav, ütleme, talvise tuurdeski selle lõpuetapi mäega, küll väiksemas versioonis, aga kallak oli ikkagi päris arvestatav. Läks auto ilusasti üles küll. Ja täiendav elektroonika kontrollib ka järelhaagid. Sõita Rangeriga on tegelikult päris mugav, just see kõrge istumine. Tegelikult ainukene, millest üle ei näe, on suured veoautod, aga isegi sellised tavalised linnamaasturid on ikkagi madalamad. Oma, et nüanss on siin muidugi suurtel ratastel. Rool nagu on sellikene parajalt jäik, aga tunda on, et rattad muudavad seda nagu liiga ujuvaks. Mürast rääkides võib mainida, et rehvid on ja vedrustus on nagu väga hästi ära isoleeritud. Küll suurematel kiirustel on vedikene tagantpoolt just kosta tuulekohinat. Aga lõppkokkuvõttes päris huvitav auto, et pole küll nagu päris minu maitse, aga sõita küll. Absoluutselt. Mulle see auto siluet tegelikult väga meeldib. Ta on just tuuleklaas on nagu saanud siukse hea kalde ja jätab mulje nagu siuksest kiirest ja sportlikust autost. Ja kui me nüüd vaatame hinnakirja, siis tegelikult Ranger ei ole üldse väga kallis auto. Hinnad algavad 23,000 kopikatega. Arvestame seda veel Eestis, et saab teda arvele võtta kui veoautot ja saada päris korralike maksusoodustusi, siis see on kindlasti üks argument. Nii siis, selline on Ford Ranger.